No Autonomous State! No rest! No Autonomous State! No rest! No Autonomous State! No rest! APM long live! Long live, long live! APM pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang! Oh, terik lo. Pen kabor-i aphi, Karbi Anglong along kedo penang kethek kere abangphu atum pen chingki chingvai det pen aphi, Karbi Anglong along puthot isi ingtangkring rat chari asong akenangsot aputhak matha ponsi pini dak nelitum political convention isi pha ponlo. Lasi labangso political convention along nangkedun akethe keding atum pen chenglok homosti 26 arat atum pen chingki chingvai pensi isi Autonomous People's Movement pu isi a political party pini nelitum dak pangdak ponlo. Pen jasemet labangso asong pen keklem pon-i abang ke non Karbi Anglong along issues mokha ke dopik, ilitum kadokave ta theklonglo, aphong aphong, aphurun aphurun, aningkan ningkan dak state le punon, central government atum le punon, labangso 244A pini anta latum nangpipe. Lasi labangso movement ingtangkring pen puthot keja ponthuji aphan ram thurpak pen isi akemang lo. Adunthu abang ke Karbi Anglong inter state lapen inter district border samokha pini anta 1951 aningkan ilitum district kelong ahut adui ahoi siri pame aphi pusitame non kedobom Karbi Anglong kachari ponbom, labangso Team Karbi Anglong atum kachari kethekthe lapen ke kachari kechokche ajoine longri adui ahoi ta pini thirthedet asonlo. Lasi ladak isi ingtangrak Karbi Anglong Autonomous Council along ta isi emethang a local self government, emethang Karbi Anglong aman apeng kerai thek, ladak Karbi Anglong along kedo akhei barim atum aphan kerai thek, inglong aso atum alongle phelang aphan keraikom kipi thek, lason isi asorkar kapangni kenangsot aputhak ta matha ponsi la longri adui ahoi longle phelang keraikomji kachesong ta non labangso Autonomous People's Movement pen isi agenda asonsi nelitum dengponpo. Lapen abang ke ako puthot asiri, asuri suri achiri alongle jasemet company aphan jor-et pen Karbi Anglong along kedo inglong aso akhei barim atum aphan masi pini eviction keklem pen la mane refugee kapamanji aphan non kedobom government, jasemet BJP government atum labangso kabor-i labang ilitum ahin pen ke ingtangrak pen chesong ponpo. Lapen ke dak Karbi Anglong development apharman kevang akuti kuti atangka la elected lapen ke elected along kacherapdun ephar adon arap atum chodet. Alanglitum angbong chethakdet, alanglitum angbong chodet, jui-idet, lun-idet, kan-idet, hem rit chenam-idet ajok ke-ongdung 95% arong aruk along kedo a-Karbi arat aphan ke padukvoklo. Lasi labangso kechokche political administration system kelarji heihui akemang pensi pini abang ke dak isi ingtangrak kadokave arat pen tame mane therapet, dingrapet, plangrapet, phirapet thekji aphan, chingthurapet thekji aphan, sorkar along kedo-an akhi adat pu kacheron kachebak along ta kapachetangpet thekji aphan labangso kemang pensi ilitum pini dak rat chari asong isi amahang abang ke pathek pon nangkoklo. Lapen kevangjilang arni non ilitum prapjin pen Central Committee pini itum dak seng ponlo, lapen ke Karbi Anglong lapen ke Dima Hasao along si itum la LA Committee nelitum seng ponpo prapjin pen, lapen ke Constituency Committee itum seng ponji, lapen ke PS Committee seng ponpo. Mutamuti abang ke nelitum September achiklo pen lote Karbi Anglong along abang ke ingtangrak rat kachesong abang ke nelitum ahin pen ingthurpo. PGR, VGR eviction pen chenglok, lahai ason ason BJP atum kachari kechokche aputhak ke kakhamkhe kachesong nelitum ahin pen ingthur ponpo. Lahenlo. Committee si nelitum ahin pen pangdak ponchotlang, amas non ko ke ba convenor system si nelitum kibi, convenor ke pu kehai Angtong Ingti asangho lo, lapen ke pu Romilo Rongpi kehai alanglitum convenor lo, lapen non ko abang ke spokesperson banghini si ingvai pon, neli Sarsing Engleng lapen ke Saising Rongpi, nelitum banghini si spokesperson abang bi ponlo, lapen ke treasurer Rasong Ingti, anpar ke kadokave nelitum bang 27 Central Committee a member pini chingvai ponlo. Lapen ke ako Central Committee a member ason si nelitum kenangsot ateng pen ako labang ke mo chingvai pon thupo. Lapen ko lake BJP aphan ke non la pini keseng pon Autonomous People's Movement ahin pensi BJP atum keklem kedam kechokche an alam ta rat aphan thanpo, alangtum keklem kachari ese Karbi akhei Karbi Anglong aphan kopima kapanahok, halahai kachesong abang nelitum si ingthurpo lake. Dak abang rat atum aning bi nangne, rat atum aning mane bop nangne, lapen ke manghu nangne lake. Kapachethang ta ason kopi pine doji mene sita ingtangrak pen ke nelitum ahin pensi BJP aphan ke chedan. Neng saidunpo labang ke, lapen ke nelitum aphan abang lasi monit ta pulo mati. Dak ke emethang aphan lahai a-issue amen pen rat aphan pangrumsi rat aphan kachongthuji laso akamatha ta avelo. Lahai a-issue pen pine pu kachojor tangho ajat tangho lahai rat aphan mane mislead ji lason alam ta avelo labang ke. Mane a-issue mukha ta genuine lo, kachesongji ta lake arjap thip pensi, pherere pin pen emethang aphan government along chehudai de pinsi, a-issue chunche tik ke kekroi ave. Alamthe abang lahelo, issue chunche tik ke kroikre pin pensi arjap thip chesong pu labang ke lahan. Dunji aphan a-government atum achak puisi do hala ta ili pangthek si kimi. Kachesong amen pen genuine kachesong ajakong kethak dunji aphan kabor-i lason ta do. Labang ke phurkimo le lang kali atum labang ke theklong, lasi song do, lapen ke halahai a, pine hamphang asong ta do. Hala ta nelitum puthai ave bang pimai klem lake rat si ingsai dunbom ke mati. Lasi non nelitum abang ta ahok ahak genuinely si nelitum abang laso kachesong ke ingthur ponpo, nelitum ke ja ponpo la. Dak ithik thak goneng dolang he. Hemprek akachesong punon ma ason kaprek akachesong punon, sorkar pen chepamesensi hala akemang chepaplengji pu lake plengpelo lake. Lasi Karbi Anglong arat kephar nangji abang ke pini Karbi Anglong along lapuson asong jongsi do, sorkar along chekoidunven, sorkar along chepamedunsen pensi akemang chepaplengji, matangte Hemprek palongji pulotangte hala ke cheplangpelo lake. Si bang pulo, ilitum akemang ason ke lake bang nang kajinso pen nangkipiji pu kalilo lake. Kachithidun nangji. Chithidun nangji putangte chesong nangpo. Lasi Karbi Anglong along lason asong do ilitum pangthek nangji, ilitum ke he non jongdak jongdak abang ke song hamphang asong pen kachepeheno lason a-relationship abang jibing tungte setame lake rat atum lake phar nangji. Sorkar along chekoidunven chepamedunsen mengkalu ason ahemphu along chekoidunvensi an longji bonpo chonghong ke lake hala ahokpet apirthe along abang ke kachesong apirthe along abang lason ke longde akemang ke lake plengple lake. To lasi nelitum ningthe abang lahelo song dolo, hamphang asong punon, rachari asong punon, seta nelitum ningthe abang lahelo kachesong jongsi ahokpet pulotangte rat daksi do. Lapen kachesong jongsi arjap thip pulotangte rat daksi arjap. Nelitum laso ningthe abang do. Lasi nelitum ningthe abang lahelo non labangso asong pen nelitum APM pen abang ke arjap thippo, kachesong abang ahokpet chesongpo. Chesong chesong bomlo seta non labangso asong pen setame ahokpet arjappo, lapen laso karjap abang ke rat nangchetodunji pusi nelitum ningthe. Nelitum jasemet non amat ba nelitum kamatha, so party atum ideology ba principle ba non aphrang program ba kamatha pon kosonlo asopta. Labang ke buat ke menang ke alangtum ke non si alam abang ke jasemet pini Karbi society ke divided lo. Politically divided, socially divided, society pura fracture lo. Itum abang ke kopima sanchom, sanchom, sanchom lo. Lasi ajat kachesong tame, Hemprek sitame pini aphrang un-edetlo. Ajat ason amung sitame Karbi Anglong kangthur ponji, Karbi Anglong akimi kekim kerang ponji aphan sitame thek-edetlo. Student organization ta divided, asanchom sanchom, itum Karbi Student Association, KSA alangli tame, political party ba ason. Kadokave tame society masi itum asanchom sanchom. Lasi itum abang ke non jasemet abang ke pro autonomy, Hemprek kehang abangphu an itum abang ke itum kepangrum ponji aphansi klemji. Kosonsi dak itum angbong hoi differences of opinion do, itum angbong kamatha kaprek kaprek do sitame akema, kemang kata chepadiam ason do. Sitame itum abang kosonsi kepangrum ponji ma, kosonsi kepangdon ponji. Is a greater unity aphansi itum kam klem. Dak mane kaphere nangji alam ave, dak thang pini itum nangji alam ave. Lasi nelitum abang ke all pro autonomy abang ke for greater unity. Lasi dak nelitum laso heno nelitum ingthir, ingthir, ingthir klardak, ingthir ret akemang ke lahai.